Namhlanje esindebeleni sethu sika grade 3 ngizafuna ukuthi sikhangeleni izipele. Angithi izipele. Izipele, Kian. Izipele, what do you think it means? Kian? Spelling. Very good. Spelling. When you are so very good. Yes. Izipele lapho esibhala khona amabala aqonde siwapela aqonde. Engizathanda namhla ukuthi sikwenze yikuqondisa, qondisa. Kien, zama umbalele leli bala, leli. Akulizama ukulibala Kien? Uyalibona? Qondisa. Yeah, qondisa. Very good. When you are sasindebele. Qondisa. Ngubani ongangibalela leli baleli ku number 1 njengoba ubhalwa kwalo la ulibale njengoba linje. Mbani ongalibala? Number 1. Mbani ongazama ukulibala? Elingaphansi ukaqondisa njengoba libhaliwe. Miss Daniel, angiliboni. Nanti khangela. Miss Daniel, angiliboni. Ibala lakhona. Khangela. Khona uzalibona. Khangela njengoba linje. Lithiwa leli. Ungalibalekeli ukuthi awuliboni. Lithiwa limeli. Lithiwa libala leli. Ukukhokulwa. Ukukhokulwa. Lithiwa le. Ukukhokhula. Kulabaleli nje. Kulabaleli nje esindebeleni. Liyake lihlangane lalo linje. Ukukhokolwa. Akulabala elinje. Here, we don't have a word like this. Yikho ngitheni phezulu ngitheni la? Twala. Qondisa. Yeah. Melu Qondisa. Yeah. Qondisa liphi bala? Ake lilibhale ibala loneli linje uliqondise ngoba kaliqondanga. Yikho lani nxa ngisithi libaleni liyalehlula. Akulabaleli nje. Kodwa usebenzisa zonezi iziqa. Uyaliqondisa loneli ibala ukhuphe ibala lesindebele eliqondileyo. Kien, you can use these syllables to form a ndebele word. Ye. Uyasebenzisa iziqa zona eziqondisa leli bala liqondanga. Kodwa kumele utshintshanise ulithi utshintshanise uzabona seliqondile. Nxa sesiliqondisile singathini meli? Asiliqondiseni leli bala? Sebenzisa zonke incezu zona ezamabala ezilala. Nick, qondisa ibala leli uyenelisa ukuthatha ibala kulebala elingekho endaweni yalo la elilodwa likhuphe ulifake endaweni yalo. Ibala leli lizabaleka. Yiliphi? Asiliqondiseni leli. Ukuhoholwa. Lithiwani Michelle usulitholile? Kuthiwani Michelle? Michelle? Ukukhololwa. Akulibale kuhle. Ulolo. Ukukholola. Liyenze kuhle futhi. Liyenze kuhle. Ukukholwa. Yes, Michelle. Very good. Uthethe u-H. Anti liyambona u-H ukuthula. Umtsusile wazomfaka la. U-H kaphume la
abuye la. U-H angaphuma la abuye la. Sesile bale lithini? Nick, vala. Ukukhololwa. Hayi, Nick, vala into ebhaliweyo la ungafaki okungekhoyo. Khangela ibala leli, ulibale njengoba ndibhalile. Ungafaka amabala angekho. Which one? Ukukholwa. Yeah. Again. Vala. Very good. Ukukholwa. Anti siyabona ukuthi ibala siyenelisa ukuliqondisa. La yikuphela. Leli bala belingaphelekanga kuhle. Seliphelwe kuhle. Khathesi. Number 2. Nantiyana elinye elifuna ukuqondiswa. La. Asilibaleni linjeyana. Mbani ongasibalela lithi 1. Nick akubalele liyani ibala linjeya ungakaliqondisi lithi 1 lele liku number 2. Lidinga ukuqondiswa. Nick Bezihlatshwa. hayi libale linjeya ungaliqondisi. Lombando lo sekucineni. Sithini leli? Elisekucineni? Kiye? Chwa. Asotshwa lo. Chwa. Chwa. Lombani? Chwa. Mbani lo Michelle? Michelle? Mbando? Bezihlatshwa. Bezihlatshwa. Aliqondanga leli bala. Ake siliqondiseni. Mele sithini? Mbhalela khonapho umbalele eliqondileyo. Mbhalela uliqondise. Lithi 1. Asiliqondiseni? Yebo Michelle, ngicela ubhale ispell sakho. Hola, kulungile? Michelle kulungile? Wait, mana. Lalo kambhalele ibala lakhe eliqondileyo. Untshengisa ubise ku screen kanje. Ngizibalele. Ungabali. Bhala eliqondileyo sibone. Bhala amabala amakhulu aqatha khona nizabona kuhle. Ubusuwaletha lawe kanje. Mbese mbala ke. Ngifuna ukuzibalela bhalani sibo. Bhala Nick sibone eliqondileyo qondisa leli. Isipele esiqondileyo. Bhala ulilethe ye uqondisa uthi khona nizabala kuhle. Qondisa. Ngiphi Nick ubhala okuningi akukhanyi. Nick lalela. All right. Libhale libe lodwa kuhlangene ungahlanganisi. Ungahlanganisa mboni bhala okukhulu ibale lilodwa Nick. Sengiqedile. Ungaqeda Michelle bhabisa uthi ku screen ngibale. Faka kanje Michelle, faka kanje. Ngifuna ukuzibalela. Amboni la mbona iminwe yakho. Mbona iminwe yakho. Bezihlatshwa. Good girl, Kier. Uzamile Kier, uzamile. Mel sibo. Asibone Mel, asibone. Lawe Nick sebebhalile abanye bazamile. Uzamile Kier. Good boy. Uzamile. Mel sicela ukubona elweni bala Omeli angiliboni bezihlatshwa all right zibe hayikhona uzibe ungawuzibe Mel uzethu umthatha ngaqala ngobe ungathi zibe akulazila pha very
Good. Uduba ngokuminyanisa likhi. Uduba ngokuminyanisa kuminyene. Kuminyene. Uduba ngograde 3. Ngograde 3 kathesi labo 3. Ayanda. Sorry. Labo grade 3 ayanda. Yes. Ye ngograde 3 kathesi ayanda isibo 4 ngo3. Kulungile ke asikhangeleni leli bala lithini leli mbano asibaleni. Lithini? Nanti. Lithini le? Ulibale linje njengoba linje. Ngibo. Mbano alibali. Yebo Michelle. Lithini Michelle? Inyongo. Lithi inyokno. Ulibale linje. Ayanda. Hayi. Ayanda uyangizwa? Ayanda. Ngograde 3 kathesi ayanda isibo ograde 4. Ngo3 ngograde 3 ungene kubo 3. Asiliqondiseni balaleli. Asiliqondiseni. Asiliqondisenini. Mbano aqondisa qondisa ubhale sibo ulilethe sibo. Lingaphi Mel? Hayi Number 3 Miss Daniel. hayi ayisilo. Very good Michelle. Mel hayi uchiyile. Mani lo? Michelle. Very good. Nick. Bale lapho sibone Nick. Bala Nick sibone. Sibone lapho Kien. Bale lapho hayi Nick lelo lise center ayisilo. Alinje leli kalikho. Nick hayi Mela sibone. Nick ayiqondanga Nick. Asibone Kien. Nick uyangizwa? Awungizwa Nick? Ngiyakuzwa. Ngithe ngaliqondanga nxa lingaqondanga mntanami liqondise. Ufake leli bala kalifakwa likhuphe uN umfake lapha mele angene khona mkhuphe. Asibone Kien very good boy. Akumbaleli libale Kien. Bala. Libala lakho libhale. Bala? Inyongo. Kuthiwani? Inyongo. Lumfana lo buya nguphakamisa. Ngizaphakamisa lumfana ngimbelethe ngigijime. Good. Very good. Yeah. Amabala la siyawananzelela ukuthi ngithe awapelwanga kuhle. Yikho isikhathi sethu sesiphelile ngizalithumela amabala anje axubene ahlangene wena ubusuwabhala kuhle uthathe njengaleli alimelanga uN abela umkhuphu N uyemfaka lapha amele abe khona kube inyongo. Angithi Kien usebenzisa wona lamabala khona thatha lelo elisendaweni engamelanga ibe khona uyelifaka lapho kumele libe khona ubusubala. Ngizalithumela ke emsebenzini wenu wanamuhla amabala axubeneyo liwapele kuhle bese lisithi lingikhethele amahlanu. Ngizalithumela alichuma ngu10
uwalungisa uwapele kuhle sukhetha amahlanu sungenzela imitsho. Siyezwisisana? Isikhathi sesiphelile. Bye for now. Bye bye. Siyahlangana kusasa Kien. Sasa.